Vamos a hablar de las ninfas, estas preciosas aves tan inteligentes. Bueno, pues vamos a hablar de las ninfas, eh, realmente porque es un animal que nos habéis preguntado un montón por su carácter, por su comportamiento y además porque yo considero que es uno de los mejores pajaritos para eh, compartir con nosotros vida en casa. Son animales que pueden convivir sueltos dentro de casa siempre que se tengan las precauciones suficientes como para que no escapen. Son muy mansas, muy inteligentes, se les pueden enseñar trucos, incluso muchas de ellas pueden llegar a hablar, que a muchos de vosotros os, os preocupa o buscáis esa característica en muchos de estos loritos de pequeño tamaño. Son australianas. Eh, es un pájaro que, bueno, pues dentro de que es un pájaro eh, un lorito, eh, no necesita excesiva humedad, la excesiva humedad también le va mal. Son de, de zonas más o menos secas de Australia, que soportan bien eh, las temperaturas que tenemos dentro de casa, siempre les va mal los aires acondicionados, como a la mayoría de los pájaros, y que, bueno, pueden vivir eh, en casa y aprender a enseñarles eh, muchos trucos. Pues Victoria, que así le ha llamado Manuel, es una hembrita. También hemos de deciros que los machos es muy fácil que aprendan diferentes silbidos. La mayoría de los machos aprenden a silbar y a silbar muy bien y llegan a coger un vínculo muy fuerte con sus, con sus dueños. Por eso las consideramos muy buenas mascotas para gente que pase mucho tiempo en casa o que quiera un pajarito con el que coger un vínculo muy fuerte. Veis que lo hemos traído en esta jaula. Esta es una buena jaula de transporte, pero no es una buena jaula para que viva la ninfa. Las jaulas de las ninfas tienen que ser grandes y les tienen que permitir el vuelo dentro de la instalación. Y si no, por lo menos el que ellas puedan salir y volar por una habitación. El, el vuelo para las aves es muy importante para tanto su, su desarrollo físico como su desarrollo psíquico. La alimentación es un apartado importantísimo para que tenga un, un tipo de vida sana. El, su alimento debe basarse en pienso extrusionado, eh, combinado con algo de semillas, eh, toleran, toleran bien, o sea, es de los pajaritos que toleran bien la alimentación con algo de semillas y desde luego con fruta y verdura fresca y variada eh, al día. Hay otras cosas que pueden tomar en casa, como trocitos de pan integral, queso fresco de burgos o huevo duro, puede suplementar esta, esta alimentación también. Eh, como la mayoría de las aves, necesitan eh, cierta exposición a la luz solar directa, siempre y cuando esta, este calor o esta, esta luz del sol eh, no sea en plenas horas de, de máxima exposición de radiación del día. Es decir, si vamos a, a que la del sol, vamos a hacerlo bien por la mañana o bien por la tarde a última hora. Eh, como son pájaros muy mansos, tenéis que tener mucho cuidado con que no se escapen. Eh, se la puede sacar a la calle eh, siempre y cuando vaya protegida, aunque sea mansa, aunque sea papillera, con un arnés, porque cuando se asustan pueden salir eh, volando y, y bueno, y poder perderla precisamente por esto. Pero existen arneses especialmente diseñados para, para pajaritos eh, de este tamaño. Y por último, el episodio de sus cuidados. Son animales que se tienen que, que desparasitar y que, bueno, se tienen que, que bañar. No existen, o, o no se les, eh, cuando, se, cuando se tienen dentro de casa en continuidad, no se les recomienda poner vacunas, pero sí desparasitaciones y, y atención al veterinario, porque evidentemente son animalitos que necesitan una o dos visitas al veterinario al año. Y quiero que os, eh, que prestéis mucha atención a esto que os voy a decir, y es el, el encontraros a un ave que está, llamamos, volada una ave embolada es una ave que parece más gorda de lo normal, que eriza las plumas. Mucho cuidado, no es que esté más gorda de lo normal, sino que las aves que erizan las plumas son aves que se están mostrando enfermas y debéis acudir urgentemente al veterinario.